El rey de los gusanos, de Lucas Cristófaro de Vincenti. «¡No me dejes solo, Tato!», gritó el gordo y se murió en la lancha, antes de llegar a Rosario, con la ingle saturada de pus y el veneno de la yarará mordiéndole el corazón. «¡Nunca, gordito, nunca!», le decía el flaco mientras aceleraba a fondo con una mano y con la otra se aferraba a la mano de ese amigo que se iba. Así los dos hombres cruzaban el río, dejando atrás, de un solo tirón y para siempre, isla, casa, sueño y hermano. El ranchito lo habían levantado juntos, con sus propias manos, 13 años atrás. «La ciudad es para la gilada, flaquito», le había dicho el gordo una noche sentados en la arena, después de un recital en la Florida. «La vida, pero la vida posta, está del otro lado del río. Vos porque no fuiste nunca. ¿Sabés lo que es tomarse un tintito ahí? Ese abrazo marrón, el verde interminable de los sauces y la luna, Tatito. Cuando la veas salir del agua, mojadita y desnuda, no te volvés nunca más». Y antes de terminar la tercera botella, ya lo había convencido de mudarse a la isla. Invirtieron todos sus ahorros en una lancha que llamaron La Amistad, y ese mismo año empezaron a levantar el Lado B, rancho donde vivieron juntos hasta que la muerte los picó. Ese día estaban en el patio como todas las mañanas, el flaco tocando la guitarra mientras el gordo, con el mate en la mano, soltaba al aire su voz de bombo legüero. «¡Qué lindo canto, che!», decía y se reía. «Hasta los pájaros se callan para escucharme». Y su panza de piñata temblaba al ritmo de las carcajadas. Pero aquella mañana la muerte lo sorprendió al final de una zamba, cuando salía en busca de los yuyarales para hacer sus necesidades, con la mente distraída en un chamamé que hacía días que golpeaba en su memoria. «No me dejes solo, Tato», le dijo un segundo antes de apagarse. «Y trae la viola, hermano, porque yo sin tu guitarra, ¿de qué sirvo?». Y el flaco, el héroe de esta historia, cumplió. Se conocieron una madrugada en la comisaría número 11 y nunca más se separaron. Al gordo lo habían agarrado en una racia mientras cantaba en el rancho de Monchito Merlo. A él y a 11 muchachos más que también estaban en la peña. Los encerraron a todos en una celda sin catres, ocupada por un mariachi borracho y sin guitarra, que lo habían metido ahí porque se había puesto a cantar en la puerta de la comisaría la Marcha Internacional Comunista. Después de 2 horas de encierro, el gordo se quedó sin cigarrillos y al ver que nadie le ofrecía, se paró en la celda y rugió: «Si alguien me tira un pucho, me canta un temita. Pa' zafar un rato de este embole, digo, qué sé yo». En el pabellón hubo un silencio breve, seguido de una explosión de carcajadas. El único que no reía era el mariachi, quien comenzó a buscar en sus bolsillos, hasta que levantó la mano con un cigarrillo en la punta de los dedos y dijo desde el otro rincón de la celda: «A ver esa serenata, gordito». Ese mariachi era el flaco. El gordo lo miró fijo y en un silencio bestial caminó hasta él. Agarró el cigarro, se lo puso en la oreja y sin sacarle la mirada de encima, comenzó a golpearse el pecho con las manos, marcando el ritmo sincopado de la chacarera. Sus compañeros lo siguieron y sobre el repiquetear de pechos y puños, el gordo le cantó al flaco la chacarera del 55. El mariachi lo escuchaba y no podía creer lo que veía. La voz del gordo era un bombo legüero, un bramido de oso que retumbaba en el pabellón y amenazaba con tirar abajo la comisaría entera. Cuando los guardias se acercaron, el flaco los atajó. «Esperen un segundo, señores, y escuchen lo que les voy a decir, porque si me devuelven la guitarra ahora mismo, esta noche no se la olvidan nunca más. Miren, hagamos una cosa. Tengo 2 petacas grandes de grapa escondidas en el estuche de la viola. Una es para ustedes y la otra para la cofradía del gordo. No me van a decir que no. Escuchen cómo canta ese muchacho. Si dan ganas de abrazarlo, hágame caso, oficial. Tráigame la guitarra y verá cómo esta noche no se lo olvidan más». Y así fue. Cuando el flaco rasgueó el primer acorde, casi en la oreja del gordo, ya no hubo manera de pararlos. Desde aquel encuentro anduvieron siempre juntos,
y descubrieron que sus vidas, paralelas hasta ese entonces, se habían desarrollado en una extraña simetría. Ninguno tenía hermanos ni familiares. Ambos habían perdido a sus padres en un accidente de tránsito a los 7 años de edad y habían crecido de prestado, sin casa fija, hasta que se largaron a la vida y no volvieron nunca más, porque no tenían dónde volver. Después de aquel encuentro en la comisaría, ocuparon un departamento de pasillo en Barrio Martín y vivieron de la música y la noche, hasta que al gordo se le metió en la cabeza esa bendita idea de que la vida estaba del otro lado del río. Pero aquella mañana trágica, el flaco cruzaba el Paraná con el cuerpo de su amigo muerto y ya no sabía bien en qué orilla estaba la vida. Con la plata que sacó de la venta de la lancha, le alcanzó para el cajón y el velorio más triste del planeta. Una sala sin coronas ni gente. Él solo, parado junto al ataúd, llorando toda la noche las 2 mismas canciones. La última samba que cantó el gordo y aquel chamamé que el difunto alcanzó a tararear antes de que lo mordiera la víbora. Además de los empleados del cementerio, nadie vino al entierro. Cuando la última palada de tierra cayó sobre la tumba, el flaco dijo: «Adiós, gordo querido, hermano de mi alma, corazón de cantor, sapito, traidor. Te vas al reino de los gusanos y me dejas en esta orilla para cantarte todas las noches hasta que me vengas a buscar». Y se puso a tocar la guitarra. La luna redonda salió y ese hombre seguía ahí, cantando para su amigo. El sereno, movido por una compasión fuera de lo común, se arrimó en silencio a cebarle unos mates. Y cuando lo miró a los ojos, pudo ver en la brasa viva de su mirada la soledad y el dolor de aquel hombre, entendiendo así, en ese acto tan sencillo, que el guitarrista desconsolado tampoco se iría del cementerio. Desde aquel día, el flaco vivió entre los muertos. Con Joaquín, el sereno, cultivaron una amistad silenciosa y comprensiva que les permitió al empleado alivianar sus labores nocturnas y al flaco obtener un catre para dormir y la comida suficiente para seguir vivo. Se hacía llamar el rey de los gusanos y con el tiempo se transformó en un monje bizarro dedicado al cuidado de los habitantes del jardín, como le gustaba decir a él. No manejaba dinero, los empleados le regalaban ropa, comida, libros, cigarrillos, alguna botella de vino y otras cosas insignificantes que, aunque no las necesitaba, le aliviaban la existencia y le permitían transitar por este mundo sin tocar una moneda. Después de hacer sus ejercicios matinales, el flaco se dedicaba a embellecer el lugar. Tiraba las flores viejas, ponía otras en las tumbas que nadie visitaba e inclusive ensayaba sutiles diseños de jardinería en los rincones abandonados. Hasta una pequeña huerta hizo. Durante el verano, las flores amarillas de los zapallos bordeaban la casilla de los empleados y las calabazas se trepaban a las lápidas o bien maduraban sobre las tumbas. Esa era su magia cotidiana, sembrar gajos de vida en cada sector del cementerio. Por las noches, después de cenar con el sereno, tocaba la guitarra hasta entrada la madrugada. Bajo la luz de la luna, era un ave nocturna cantando para los muertos. Sabía que la música llega a los oídos de los que descansan bajo tierra. Por eso cantaba buscando al gordo, y algunas veces lo encontraba, en los rincones de su voz, al final de una nota larga, o en un silencio que la guitarra embellecía. De vez en cuando, entre canción y canción, el flaco contemplaba el silencioso auditorio y decía: «¿Ustedes sí que saben escuchar?», y reía con la carcajada rugiente que heredó de su amigo. «Linda herencia, la risa y el canto», solía pensar antes de irse a dormir y soñar siempre el mismo sueño. Iba recostado sobre un camalote gigante, desnudo y tocando la guitarra mientras se lo llevaba el río. Entonces,
entre el silencio de las tumbas, oí una voz que le decía: «Gracias, flaquito, ahora dormí vos, que nosotros te cantamos». Cuando se cumplieron 13 años de su llegada al cementerio, el rey de los gusanos, o el guitarrista fantasma como lo habían bautizado los empleados, andaba más reflexivo que de costumbre. Pasó todo el día vagando por la costanera y regresó al atardecer, con el paso pesado y silencioso. Le robó un turrón al kiosquero de la esquina, recogió unos claveles abandonados junto a los puestos de las floristas y entró al cementerio. Mientras arreglaba la tumba de su amigo, leyó la placa con el nombre, su fecha de partida, y no pudo evitar que los recuerdos, acuñados por miles de días compartidos, atravesaran su mente en un instante, todos juntos, en proyecciones simultáneas. La risa del gordo, la voz inmensa, aquel primer encuentro en la comisaría, la música, los bares, la isla, los vinos en el río, las siestas bajo los sauces, los mates en el patio del rancho, la magia de su compañía, el último viaje y la cara del gordo en la lancha, cerrando los ojos para siempre. Levantó la cabeza para respirar, pero sintió que el aire del atardecer era un polvo sutil que le pesaba en los pulmones, un velo de nostalgia que caía sobre sus ojos y le empañaba el alma. 2 lágrimas densas rodaron por su cara. Hundió las manos en la tierra y las cerró con rabia hasta arrancar un terrón. Estaba por arrojarlo contra la lápida de su amigo, cuando vio una lombriz rosada que se asomaba entre sus dedos. La depositó con cuidado en el hueco recién hecho, y mientras la observaba volver a su mundo subterráneo, pensó en los pequeños trabajadores que en ese momento, bajo sus pies, se entregaban a reciclar esas sobras putrefactas de lo que alguna vez fue alguien. Los imaginó dueños de una alquimia fantástica, magos minúsculos que devoran los restos de la muerte para alimentar la vida. De pronto, sintió pasos que se acercaban por detrás, una mano sobre la espalda y la voz del sereno que le preguntaba: ¿en qué piensa, mi rey? Y el flaco, sin mirarlo, contestó: en la grandeza del gusano. Joaquín largó una risotada, pero el rey de los gusanos no le respondió. La melancolía lo había picado como nunca aquel día. En la cena, el flaco bebió más que de costumbre. 169 lunas, don Joaquín, 169 lunas, y todavía no me vino a buscar ese gordo atorrante. Y alzando la copa: ¡por la amistad! ¡Salud! Bebían y reían. Sin embargo, el sereno observó en su vecino una sombra de tristeza que no le había visto antes. Quizás se esté cansando, pensó. Pobre diablo. Buenas noches, guitarrista fantasma. ¿Qué guitarrista fantasma ni 8 cuartos? Nunca le había gustado ese apodo. Yo soy el rey de los gusanos. Rieron ambos de buena gana, pero el silencio que vino después empañó el aire de una profunda soledad. Esa madrugada, la guitarra sonó más nostálgica que nunca. No hubo canto, solo la vibración de las 6 cuerdas pulsando el corazón de la noche. Cuando logró dormirse, soñó como siempre con el Paraná, pero esta vez lo cruzaba en lancha, hacia la isla, siguiendo el reflejo de la luna sobre el marrón del río. En la otra orilla, el gordo lo esperaba con los brazos abiertos y gritando: ¡dale, Tato, que se te escapa! ¿Qué cosa, gordo? La vida, boludazo, la vida. Y del agua salió una mujer vestida de negro, con una capelina y un velo de viuda. Caminaba hacia el flaco con los brazos extendidos y le mostraba las palmas de las manos. En una tenía tatuado al sol y en la otra la luna. La viuda unió los tatuajes hasta formar un eclipse y empezó a levantarse el velo. Nuestro héroe temblaba y buscó a su amigo, pero este ya había desaparecido. La viuda, con los ojos cerrados, permanecía frente a él, esperando el beso. El flaco miró el cielo estrellado y preguntó: ¿qué hago, Tatito?
Pero la risa del gordo fue un trueno que retumbó en el paisaje y cuando volvió a mirar a la mujer, en vez de ella estaba el mismísimo gordo riéndosele en la cara. Esa mañana no pudo terminar los ejercicios. Consiguió un par de velas blancas, se las prendió al gordo y se arrodilló junto a la tumba de su amigo a rezarle como nunca lo había hecho en estos 13 años. Era domingo. Los parientes de los difuntos recorrían los pasillos, los senderos se llenaban de flores, se renovaban los aromas y no faltaba algún grupo de niños corriendo entre los panteones. Sin embargo, el flaco no registraba nada, abstraído en su diálogo silencioso. Tampoco vio a la mujer que traía un pequeño cactus florecido en una maceta negra y se paraba en la tumba de al lado. Ella tomó la florcita blanca que asomaba entre las espinas y comenzó a cantar una samba mientras arrancaba uno a uno los pétalos y los arrojaba contra la lápida de su difunto marido. No había tristeza en su gesto, más bien parecía una niña lanzando piedras al río. De pronto vio al flaco envuelto en su halo de devoción y quedó completamente cautivada, pero al recordar dónde estaban, se llevó una mano a la boca sin poder evitar que se le escape una carcajada. Entonces el flaco salió de su trance y la vio. El vestido, la capelina, el velo, toda de negro. Era la viuda del sueño. «Sabrá disculpar», dijo ella. «Es que a veces los muertos hacen chistes». Y viendo que el rey de los gusanos sonreía, prosiguió. «¿Hace mucho tiempo que zarpó?» 13 años. ¿13 años? Mire qué coincidencia, mi marido también. Y hoy es domingo 13, creo. Capaz que se tomaron la misma lancha, dijo el flaco, y ambos rieron con la misma carcajada del gordo. Un viento se levantó entre los dos, y se llevó la capelina con el velo. Ella intentó atraparla, y él, que aún permanecía arrodillado sobre la tumba de su amigo, pudo ver el sol y la luna tatuados en las manos de la viuda. Entonces, otra vez, el rey de los gusanos escuchó. «Dale, Tato, que se te escapa». Este cuento forma parte de los textos seleccionados para charlar y debatir en el Club de Lectura de la Mutantera Creativa. Estos debates están subidos en Cuenteando Cuentos, el podcast que nace de las reuniones del club. Pueden encontrarlo en nuestro canal de YouTube y seguirnos en nuestras redes como La Mutantera Creativa. Allí encontrarán toda la info de nuestras producciones y actividades. Y no olvides de suscribirte al canal y darle like al cuento para ayudarnos a seguir creando. Hasta la próxima.